Y bueno, gente de YouTube, un nuevo video para mí. Y bueno, chicos, en el video de hoy les estaré mostrando o enseñando a cómo se da el efecto de volumen fuerte. Bueno, este efecto de sonido lo estarán viendo a continuación y después seguiremos con el procedimiento de este efecto de sonido. Bueno, sin más que decir, chicos, continuemos. Todo comienza cuando no hay nada que hacer, cuando todo lo que quieres es tener un público que entretener, cuando haces algo random sin imaginarte que algún día el mundo de ti estará hablando. Y bueno, chicos, ya estando en lo que es la aplicación de KineMaster, lo primero que haremos es sacar una ventana de 16 no vemos. Y bueno, nos iremos a media y buscaremos nuestro clip. Yo en mi caso voy a utilizar un clip de un meme que no está editado, por cierto. Y vamos ahí y lo ponemos. Ya, escogido nuestro clip. Lo que haremos es identificar la parte donde queremos hacer el efecto, es decir, donde quiere que suene fuerte. Y en mi caso es por aquí, por donde empieza ese color. Ya, ahí. Este es lo que simplemente lo que van a hacer es recortarlo. Ahí. Le dan acá en la tijerita, o sea, presionan acá el clip y le dan en la tijerita y le dan acá, en esto de acá, y lo dividen. Ya, y ahora ya dividido su clip, lo que van a hacer es machucar acá. Ya machucado, se van a este icono de acá de volumen y le suben todo a 200, todo al máximo, 200. Y ya, y ahora ya eso no es todo. Nos vamos al efectos de clip, o sea, volumen, el envelope, no sé cómo se diga en español aquí, ¿sí? Machucamos ahí y ya estaríamos en esta apartado. Entonces lo queremos este de acá subirlo a 200, todo a 200. Y ahora nos vamos al final del clip y igual ponemos 200 ya, y ya estaría el efecto, como ven. Ya estaría el efecto. Ahora lo que simplemente ahora acá vamos a hacer una cosa, vamos a ponerle color. Bueno, esto es lo que vamos a hacer a continuación, es solamente para los que quieran hacer el video random así como este de acá. Solo vamos a poner vamos a hacer lo que les voy a decir aquí, ¿sí? Pero en todo caso tú solo quieres hacer, o sea, el efecto de audio pero sin otra cosa, sin nada, pues entonces ya eso sería todo. Pues bueno, pero si quieres hacerlo tipo video random, lo machucas y te vas aquí en color filter y te vas a este de acá. Acá hay bastantes capas y bueno, te vas acá a esta que está acá y listo. Ya debería quedar como un video random. Mira, y listo, ese sería el efecto ya. Y ya no hay nada más que hacer, es fácil, súper sencillo. XD simplemente no necesita hacer casi nada. Y bueno, eso sería todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, espero mucho apoyo y también suscribirse a este canal y darle like a este video. Sin más que decir, yo me despido.